Тӗп хула администрацийӗ ирттернӗ ларура Чӑваш автотранс шӑпине сӳтсе яврӗҫ. Предприяти пӑрахӑҫа тухса пынӑран халӑха вӑхӑтлӑх турттаракан усламҫӑсем 16 маршрутпа ҫула тухнӑ. Тӗп хулара ку е вӑл вырӑна транспортпа ҫитме йывӑрлӑх ҫук. Шупашкарти пур района та пӗр кӑлтӑксӑр ҫитме пулать. Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял ялӗнче пурӑнакансем вара ял тӑрӑхне ҫитмешкӗн чӑрмавлӑ пулнине калаҫҫӗ. Малтан ҫӗньялсем хулана пӗр транспортпах ҫитнӗ пулсан, халӗ вара пӗр автобусран теприн ҫине куҫса ларма тивет. Йывӑрлӑхран тухмалли ыйтӑва халӗ хула администрацийӗнче пӑхса тухаҫҫӗ. Хулара пурӑнакансене ҫул ҫӳрев хакӗ те калаҫтарать. Сӑмахран, халӑха турттаракан пӗр усламҫӑ 22 тенкӗпе илсе ҫӳрет пулсан, тепри 23 тенкӗпе турттарать. Усламҫӑсем хаксене хӑйсем палӑртса ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков предпринимательсемпе тӗл пулса пӗр хак ҫирӗплетмелле терӗ. Ҫул ҫӳремелли уйӑхлӑх билет маларах илсе хунисене вара укҫи-тенкине тавӑрса парӗҫ. Ӑна валли пӗрлӗхлӗ транспорт карттипе тивӗҫтерекен офиса ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Борис Андреев.